Di tengah hutan yang rimbun, terdapat sebuah danau indah yang tersembunyi dari mata manusia. Di danau itu, terdapat seorang dewi cantik yang memiliki tubuh setengah manusia dan setengah ular. Dengan rambut panjang dan mengalir seperti air sungai. Mata indahnya berkilau seperti permata, dan suaranya memikat siapa saja yang mendengarnya. Dewi ini adalah penunggu danau yang menjaga keindahan alamnya dengan penuh keanggunan. Meskipun penampilannya menakjubkan, ia juga memiliki kekuatan mistis yang membuatnya dapat mengendalikan alam sekitarnya dan menjaga keseimbangan lingkungan. Bagi mereka yang beruntung melihatnya, dewi ini adalah simbol keindahan dan ketenangan yang tersembunyi di dalam alam liar yang mempesona.